wawatu amwenetu kaya moyo wabwino ifetu zabwino kaya tifunseni tausimbeni. amwene ineyo ndesizi kuyenda ndisaname mwina ineyo ndinabadwa mwangozi sindimayenera kupezeka pa dziko lapansi pano akulu moyo ndatopa nawo. Inu mutanthauza chani mukati moyo mwatopa nawo? Chimene ndikutanthauza ndichonena kuti ndipaseni tameki ndimwe. Tameki ndi ndalama zingati kodi? Timapanga 500 kwacha yokha basi. Akulu tameki pakana 500 kwacha? Okay, chabwino tipange chonchi bwa nditenge pa ngongole ndipaseni ndizabwezabe. Muli nchibwa aneti mutenge pa ngongole ndi mukafa mubweza bwa. Ndizosavuta pamaliro muzalengeza kuti malemuwa afa chifukwa cha tameki amene ndinagulisa ndineyo ndi ndalama yake sanabweze ndipaseni ndalama chifukwa ine ndi amene ndayigwira ntchito yotama ndikayi agwisa ntchito tameki wanga. Ndizosavuta. Okay basi zisavute ndakumbukira mufoni muli ndalama ndingotenga imeneyo pa Airtel Money tadikirani ndingotumiza nambala si ndi yomweja. Tadikirani ndipange ndingotumiza tione. Yafika ndatumiza 500 kwacha. Taonani. Yafika zikomo. Tameki kwanu nduyo. Mungobwira basi. Kenako mufa isanathowa nawa. Bwirani pompano. Apa ndio wandithandiza se. Waitha kwambiri. Ndikiretu nkamwa zimenezi ndithane nazo. Video hii ikupitirira koma tinali ndi pempho limodzi. Ngati pali njira yokhayo imene mungatithokozere pa mavideo amene timapanga ndikupanga like mavideo athu komanso kupanga subscribe. Timapempha kuti pompano ngati zingatheke mwa zifundo za Ambuye tatipangeni like videoyo podina button limene limaoneka chonchi. Ambuye akudaliseni pamene mukupitiriza kuonera video imeneyi. Ase kudema wawa tameki ase koma ase zambaso ndiopsa bwanji komabe basi nzabobo. Ase watumiza 5,000 kwacha maloma 500 ndechenjiso ndilibe. Akulu ndinabalalika kopsa malomoyika maziro awiri ndayika maziro 5 nchifukwa chake yabwera imeneyoyo. Koma zisavute tipaseni chenjicho muyesese muchipeze chenjicho ndipaseni ndizipita nacho. Kodi mesa iwe ufa pompano ndechenjiso chechani zitayeni basi zimenezo. Posatengera kuti ndifa pompano komabe ndi mwambo wake kutenga chenji tipaseni chenji tizipita nacho. Okay, timasukeno apo. Ine ndimasogoza business kaye mafunso pa Ambuye. Ndi ase tandiuzi tsopano. Iweyo wafuna kuzipha chifukwa chani? Okay, ase ndikukhulupirira kumuzi wa Grace nsikana wina wake oyera wantali mwana wa MP aja. Ase mkazi amene ujeti ndinamuyambira kale kumufunsira. Amangondoza ndikuyankha wiki yamawa ikakwana nthawi ija basi amati ndikuyankhabe. Ase panopo zikutha zaka pafupifupi zitatu wamveti palibe chilichonse chimene chimachitika. Amangondiuza mose anayambira ase nsikana amene uja ndinasiya sukulu chifukwa cha amene uja. Imagine wamveti ndimapanga business yake ndinasiya chifukwa kuti ndimafuna ndizikhala ndi nthawi yomacheza ndiye uja. Ase amangondipusisa ase ndene naona kuti chifukwa iye siyoyamba asikana ambiri amangondikana komano uyu yekha ndi amene ndinamukondesesa ndene naona kuti zisavute. I think ziko lapansi lino simalo anga yayi chifukwa chake ndikuganiza zoti I think ineyo basi ndingozima basi. Ayiso sichoncho ase. Mkazi ujama kukonda kwambiri chifukwa makamba za iwe nthawi zonse akabwera kuno. Ise khala serious. Grace ujama ndikonda? Iwe wonera chani? Okay, birthday yako ya last year ndinakupasa suit mesa. Suit manager yanagula ndiyeyo. Koma ndipasira ineyo kuti ndikupatsire. Komadi zikhoza kukhala zona chifukwa ndikakhala kuti ndakumana naye amakonda kumandifusafusa kuti kodi suti jasu kuvala bwanji. Ndikakhala kuti ndavala takumana amandiyamikira ukuoneka nayo bwino ndeneyo ndimalephera kumvesesa kuti chikumukhuza ndi chani suti unandipasa ndiwe koma iye akumafuna ndizivala. Amakukonda amene uja koma amafuna kukuone ngati uli serious. Amati akudikira kwa zaka zitatu akuone ngati ungakhale kumufunabe. Zona chifukwa chaka chachitatu tikwanisa mawa ndikawerengesa bwinobwino pa nthawi imene takhala kuyambira pa nthawi imene ndinayamba kumulankhula za nkhani imeneyi kuyambira nthawi imene anayamba kumandiuza ndikuyankha chaka chachitatu chikhoza kwana pofika mawa. Inde ananena zonsezo. Ndiye mesa iwe birthday yako ndile. Birthday yanga ndilero kumene ndinabadwa mu April 1993. Anakuwuzanso zimenezi? Kodi anabwera mwangosemphana pang'ono amati ndikupase keke yako iyi ya birthday walembaso dzina lako. Tione
akuti happy birthday Blenak, I love you so much. Kodi iwe ndizona ndithu zinthu ziti? Yay, finally ase ndaiphula. Iwe ukunyadira chani tsopano? Wayola zoti wamwatamiki? Ufa nthawi iliyonse ka. Pajadi tundamwadi tameki ishi. Koma ase ine ndikulephera kukumvesesa. Ase iwe ndiwe munthu wanje ase. Iwe umalola ndimwe mankhwala oti ndiziphe, ukudziwa zonena kuti ukusungira uthenga wabwino, ukusungira keke wa ineyo. Ase waganiza bwanji ase? Tsono ase ine ndimasogoza business. Ndipo tameke ndinaoda kuti agulidwe ndithu. Ndipezepo phindu. Pamaso pa customer ngati we. Ase ukudziwa chani? Ineyo ndisakunamize. Ase iwe ndi mfiti wamvete. Ase ukanakhala wina bwezi wandiuza poyamba pompaja kuti ayi kodi nkhani kweni ndi chani usana ndipase mankhwalawo inde chabwino unaoda kuti ugulise. Komabe ase moyo wa munthu ndiofunikira ase sungandipange zimenezi ase. Ona ase msikana ndamupeza komano basi wende kuti wapanga zonena kuti ine mpaka ndipite basi. Chifukwa papa mimba mundu wawa khanga tizamba kale kugwira ntchito ndikhoza kumwalira nthawi ina iliyonse. Ase ndifa koma ndikukudandaula ase. Chonde ase musamapange moyo umenewo ase. Ndakudandaula bwanji? Adozo akabwera Blenak mumuze kuti ndavomera. Nanga keke ija mwamupatsa? Kodi ndiwe? Wow, happy birthday. Ndavomera kukhala munchikondi ndiwe. Patso yako ina ndi muli laptop ndi iPhone. Grace, I think zikomo kwambiri chifukwa chondivomera. Komano it's too late. I feel like it's too late. Komabe chonde uzakhale kundikumbukira. Tidzaonana Mulungu akazalola. Zikomo kwambiri chifukwa chonena video imeneyi. Chimene timafuna tilankhule mu video imeneyi nchonena kuti tikamakhala tizizindikira kuti pali zinthu ziwiri. Zinthu zimenezi ndi moyo number 1, number 2 zochitika m'moyo. Moyo ndi umene uli ofunikira kwambiri kuposa zochitika m'moyo. Timafuna tilankhule kunena kuti imatha kukwana nthawi inde imene moyo wathu umaoneka ngati uli pa chiopsezo, moyo wathu umaoneka ngati uli meaningless, ulibe phindu lina lililonse, palibe chilichonse chimene tikuyembekezera, ngati kuti tili hopeless, palibe china chilichonse chimene chingachitike chabwino pa moyo wathu, kuoneka ngati kuti mwina moyo wathu unalakwika kuti upezeke pa dziko lapansi. Koma timafuna tilankhule kunena kuti zonsezi zikamachitika ndizopanda ntchito kuposa moyo. Moyo ndi chinthu chokhacho chimene ndi chofunikira kwambiri. Ndimafuna ndikulankhuleni ichi. Palito anthu ena amene anayika banja lawo pa mavuto, anayika mkazi wawo mamuna wawo pa mavuto, achibale anayika pa mavuto chifukwa chonena kuti atakumana ndi vuto anaganiza ngati njira yokhayo yothesera vuto lawo ndi kuzipha. Anazunzitsa anthu osalakwa. Kuzipha si njira yothesera mavuto ayi. Timakhala tikulenga mavuto ena kwa ana athu kaya ndi achibale wina aliyense timakhala tikumuyika pa mavuto amene amadalira moyo wathu. Chimene timafuna tilankhule ndi chimenechi. Zikomo chifukwa chonena video imeneyi. Osayiwala kupanga subscribe, osayiwala kupanga like ma video athu onse. Timakunyadirani kwambiri. Mukhale ndi tsiku lopambana.